Twareeba ngu abakazi abamwe nibaraara ahansi, emifariso teriho, ebitanda tibiriho nibikye so n'enamba y'abantu abu turiku abarikwija buri kwezi nibakira ebitanda ebiriho. So kandi twareeba ngu n'obu ebitanda byakuba biriho omwanya nagwo ni mukye n'obu gavumenti ekwaitse neegyezaho kugira ngu etwombekere maternity endiijo omwanya ni mukye. Then ekindi amashanyarazi gaitu ni makye nigaguma nigazaho nigarugaho so tigariho buri ndakiika n'obu eirwariro rigyerizeho n'otusente tukye otu twine rikaguma bakagura otujuta bakatuta omu genereeta kwonka nitureeba ngu Ku twakubaasa kubona soora erikugumaho obwire bwena, nakyo nikibaasa kutuyamba ahabw'okuba ni kimwe ekirikutuma tutaine eshagama omuri eri irwariro ahabw'okuba titukareeta eshagama tutaine mashanyarazi ahabw'okuba eshagama egyo nitugibiika omu furiigi kandi furiigi neyetenga kugira ngu ebe eine amashanyarazi g'okugira ngu egumeho. Twine ekyoma eky'okugira ngu baatwara omuntu omu theatre nituba nitureeberaho omukazi ku barikumushemeza tureeberaho omutima niguteera guta, puresha ebyeta, buri kintu kiri kita so nakyo titukindi. Abashaho nibagyezaho nk'oku baabaasa bakozesa ebiriho kwonka n'ekyo kyoma nitureeba ngu nikyetengwa hamwe n'ekyoma ky'okugira ngu omushaho orikuha omubazi gw'okugira ngu abantu bagwijegyere baaba barabashemeza nakyo titukiine.